Cust'invitu cordiale. Chi mi as fatu oe in forma rara. Ma tue no m'as giare cantu ses gentile e ospitale. Bos aspetamus in Sèdilo.